الله أكبر، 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي سهل لعباده طرق العبادة. Хастам бу вай сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀана, Шена тӀедогӀуш долу некъаш вайна аттадина волуш волу, ма комаьрша ву и АллахӀ. له الحمد على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. Баккъала а хастам бу цу сийлахь волуш волу АллахӀана, Цо вайна дина долуш долу ниӀматаш вайга дагалур доцуш, вайга дуста а лур доцуш, дукха даккхий ниӀматаш дина-кх вайна сийлахь волуш волу АллахӀ. وحق له أن يشكر. Баккъала а Цунна шукур дан, Цунна хастам бан хьакъ волуш, сийлахь волуш волу АллахӀ ву-кх Иза. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ас шуьца цхьаьна тоьшалла ма до и сийлахь волуш волу АллахӀ ша баккъал цхьаъ хиларца. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Баккъала тоьшалла ма до вай массара а, и Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элча, оцу Делан цӀена лай хиларца, أفضل من صلى وصام وتهجد. И ма хилла ша уггар гӀолехь верг, марха кхабарца, ламаз дарца, муьлхха Ӏегар тӀех совдаккхарца а, массарел гӀолехь верг ма хилла и вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. عباد الله، فإن يومكم هذا يوم شريف. Баккъала а, хӀай лайш, хӀай вежарий, тахана долуш долу де, хӀара Ӏийд де, хӀара гуттар а лераман де ду яра а, деза де ду яра а, فضله جل وعلا وشرفه وجعله عيدا سعيدا لأهل الطاعة. Шена муьтӀахь болуш болчу нахана а самукъадаккха, хазахетий Дала хьаделлина долуш долу де ду яра а, ويفرح به المؤمنون, бусалба нах баккхий буьйш оцу дийнах а, сенна буьйш бу уьш баккхий хӀокху дийнах? Юург хьалха юьллу аьлла ду иза, я цхьанхьа хӀокху денна берашийн самукъадолу аьлла ду иза? Дац дера, уггар коьрта дерг хӀун ду хьуна аьлча а, لأن الله وفقهم لإكمال الصيام. Дала шайна ирхо яларна, шайн ницкъ кхачийтарна, хӀара бутт буьззина кхаба а кхаьбна, хӀокху беттан чухула чекхдолу. وأعانهم على العبادة والقيام وتلاوة القرآن. АллахӀа шайна гӀо дарна а, хӀокху беттан чохь а Ӏамал еш Ӏарна а, Къуръан дешарна а, баккъала а буьйсанаш ларъярна а, марха кхабарна а. Дала шайна гӀо дарна а, цуьнан баккхий буьйш. Баккъала а бакъдолуш, Дала боху сийлахь долуш долчу Къуръан чохь. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Баккъала а чайна буьртигал бен цо дика ца динехь, и дика кхана догӀуш долчу къематдийнахь оцу лайна карадойтур ма ду ша. يا أيها المسلمون, хӀай бусалба вежарий, افرحوا هذا اليوم, хӀокху денна даккхий де, بما وفقنا الله من إكمال الصيام, юха а хӀора бутт кхочушбина вай чекхбаккхарна, وغدا نفرح الفرح الأكبر, кхана вайна хьадогӀун долуш долу, вайн кечдина АллахӀа лаьтташ долу хазахетар дуста а лур доцуш, вайга дийца а лур доцуш, шолгӀаниг дӀадиллина лаьтташ ду шуна вай. И хӀун ду аьлча, برضا الرحمن, и сийлахь волуш волу АллахӀ вайна реза хилар ду иза. И АллахӀ вайна реза хиларна хӀара бутт вай ларбар бахьана долуш. عندما يدخل من باب الريان, нах а ялсамане бохуьйтучу хенахь муьлха неӀарга йолу. И Райян бохуш йолуш йолу неӀ ма ю иза, الذي لا يدخله إلا الصائمون المؤمنون. Бусалба а болуш, марханаш кхаьбна болуш болу нах бен цу чухула чекхболуьйтур боцуш. Царна вайна латтош йолуш йолу ялсамане ю-кх иза. Ай ю-кх вайна кечйина лаьтташ кхана догӀуш долуш къематдийнахь. Цунна хазахета боху вайга, даккхий де боху вайга тахана хӀокху беттан чухула вай чекхдовларна. قد مضى شهر رمضان, бусалба вежарий, дӀабелира-кх хӀара мархин бутт. ДӀабахира-кх хӀара мархин бутт. وهل اغتنمنا, бакъал пайда эцний вай хӀокху беттах? ХӀун пайда эцна? وهل هذبنا نفوسنا وطهرنا قلوبنا. Вай я Ӏамийний вай синойш, кхидӀа хӀара бутт дӀабаьлча, иштта диканна тӀехь дӀадаха? ДӀадаха Ӏамийний, цӀандиний вай, вай дегнаш? وأصلحنا أحوالنا, вай хьолаш тодиний вай а, бӀаьрнан нур, мотт, дисина йолуш йолу меженаш? АллахӀан дуьхьа баккъала а кхидӀа иштта ларъян хьожур ву-кх со аьлча, агӀо ялош. وعرفنا حق الفقراء, хӀара бутт ма бу мискачу нехан хьал довзийта бутт ма бу яра. И моцалла ма хьо Хьо меца Ӏе аьлла ма дац, иза вайн тахана Ӏуьйренна яра, суьйренна тӀекхаччалц хьалуш яра. Вайна оцу мискачу нехан, чот йоцучу нехан, хьал доцучу нехан хьал довзийта, царах къинхетам байта, хьо мила ву хаийта хьаделла ма ду иза. Цундела боху вайга, вайна оцу мискачу нехан хьал дуьззина довзийта хӀокху беттан чохь. وعاطفنا على ذوي القربى واليتامى والمساكين. Вай кӀеда-мерза хила доладелли вай гергарчаьрца, вай оцу боберашца, мискачу нахаца. فهل تبنا إلى الله من جميع الذنوب. Вай дохко дойла, кхин дийр ма дац аьлла, тоба дина вай и къинойш. Царах вай ларделла ду, вай Дала мукъалахь кхин дийр ма дац, и санна долуш долу, вайна хуучу хьолехь долуш долу къинойш вай ларлур ма ду аьлла, и тоба дина вай. Вай тӀелаьцна على دوام الطاعة, вай массо а хенан чохь АллахӀан муьтӀахь лаьттар ду, في رمضان وفي جميع الشهور السائر. ХӀокху Рамадан беттан чохь, кхин хьан Рамадан бутт дӀабаьлча, кхин тӀе йогӀуш йолчу хенан чохь, массо а хенан иштта цӀена латта хьовсур ду вай, дохко а дойла, хьарам долуш долчу хӀуманах ларлуш. Баккъала а, хӀай бусалба вежарий, إننا نشهد كثيرا من الأبناء الإسلامي إذا حل شهر رمضان أقبلوا على طاعة الله. Вайн дуккха а кегий нах доккху, хӀара мархий бутт тӀе ма беана а, АллахӀан муьтӀахь хиларгахь герга бохуш. И доккха ниӀмат ду иза, боккха пайда бу иза, доккха беркат ду иза царна хӀара мархий бутт безаран. Амма тилханаг хӀун ду оцу юкъахь? ХӀара мархий бутт а дӀабаларца, إذا ذهب رمضان ثم عادوا إلى ما نهوا عنه. Шайна ца магийна долуш долу хьалха лерчу хӀуманашна юха дехьа боху. ХӀара мархий бутт дӀабаьлча, и хьалха леринарг мегар ду моттар. Мегар дуй тӀатеӀа иза? Вай шу сехьа ма девлла, вай сехьа ма девлла, вай хьарам долуш долчу хӀуманах дохко а дойла, хӀара мархий бутт бовза а гӀоьртина, кхуьнца нис ма делла вай. ХӀара мархий бутт дӀа ма баьллина, со тахана дика хир ву, кхана дуьйна дӀа вон хир ву аьлла, муха хир ду и санна долуш долу ният а АллахӀан герга? Хир ма дац иза. Мегар ма дац, и АллахӀ ма ву, хӀокху Рамадан беттан да ма ву иза, вай ма-аллара, кхин тӀедогӀур долуш долчу беттан да ма ву иза. АллахӀан дерриге хьал гуш ма ду. Цундела, вежарий, вай цхьа хаза вовшахкхетта, вай цхьа хаза йина йолуш йолу семо, кхидӀа долуш долчу дахарна вай Ӏама а деш, вайна ялийна йолуш йолу, и ца еза вай иза. Вовшах детталуш, Далла гӀуллакх деш, вовшашца хаза кӀеда-мерза долуш, къинтӀера довлуш, вовшех дезаш, вовшех дешаш, хаза оьзда баккхийчеран лерам беш, баккъала а кегийнарш а оьзда динехь нисбеш, тобеш, оцу кеппара гӀиллакхца чекхдовла хьовса ма деза вай. ВахӀаб бин Мунаббихьас, Дела реза хуьлийла цунна, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: далийна тахана и иблис хьахдаргахь, цуьнан уггар чӀогӀа хӀара де санна, тахана долуш долу де санна, чӀогӀа хала де догӀуш дан а ма дац. ХӀара де деачахь оцу иблисо хьокхуш болу мохь ахь и хезча хьо Ӏадор вара. Баккъала а онда мохь ма хьокху оцу меттехь цуьнан охӀла цунна гонаха гулбой, хӀай шайн эла, ахь хӀун до олий хаттар до боху цо. Хаттар дичахь а, оцу умматан дерриге гечдира тахана сийлахь волуш волчу АллахӀа, марханаш чекхдовларца хӀокху Ӏийд денахь. Гечдира, ша бина болуш болу болх ша берг бедиг дӀабелира иза. Ша берг дӀа а баьлла, и нах дохко а бойла, Деле хьайна дӀабирзира. Хьан дӀадуьллалаш, хьан дӀадуьллалаш тахана дуьйна дӀа юханехьа, и хьалхалера болх дӀа а бай, и Дела реза воцучу новкъа юьхьарверза велаш, шена онда ницкъ бу шуна кхунах хуьлуш дерг аьлла. Иштта олу боху оцу иблисо. Ткъа тахана, вежарий, вай таделла цхьана хӀуманна тӀехь нисделла хьадогӀуш долу, вай оцу иблисо болх бина вай муха доьрзур ду юха оцу хьарам долуш болчу некъа тӀехь? Мегар ма дац иза. Мегар ма дац иза. АллахӀ баккъала а хӀокху чохь кхечанхьа дӀагӀерташ, хан тоьхна хьавеана волуш волу стаг шуна шаьш кегий хетарх, аса баккхийчаьрга дӀахатта, хӀара хан чӀогӀа сиха едда ю, яра муха йода а ца хууш. Муха йода а ца хууш. Баккъала а едда ю, яра изза йодар ю вайн массарна а. ХӀара дахар гена дац. Эзда чекхваьлла Дала бохург динчунна а, вай хьалха ма-аллара, шен яьшка хьалаюза меттиг бер бу кхунах дикачу Ӏамалца. Нагахь санна и бохург ца деш, шен лаамехь дӀаваханчунна тӀаккха и юза меттиг бер бу, валлахӀи, нехан къинойш, шен къинойш цхьаьна хьала а доьттина, иштта декха а ца луш, къематдийнахь валарца. Баккъала а, вежарий, Оцу къематден долуш долу гӀуллакх вай сема яр, тахана санна мерза а долуш, тахана санна хаза а долуш, тахана санна дика а долуш, цхьаьна дӀахӀитта дезаш ду вай кхидӀа долуш долчу дахарна а. АллахӀ реза варгахь, АллахӀа дина долуш долу ниӀмат. Доккха ниӀмат ма ду вайна, хӀоранга хьаьжча хаза а волуш, хӀоранга хьаьжча тӀе а доьхна а волуш, хӀоранга хьаьжча тӀехь куц, тӀехь ша болу неӀ болуш, АллахӀа шена ца лиъча, цхьа хӀума вайгахь дуьтур доцуш. Вай тахана хастам бар тӀех сов хила дезаш ду шуна, тӀех сов хила дезаш ду. Тахана Абу Дардас, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла: «صلوا في ظلمة الليل», хӀара мархий бутт лараргахь а, кхидолуш долчу ламазашкахь а, аьлла цо, оцу буьйсанна тӀейогӀуш йолчу хен чохь, буьйсанна бодане йолуш йолчу хен чохь ламазаш деш хилалаш, тахӀаджуд ламазаш ду уьш а, оцу каш чохь хир болуш болу боданна дуьхьал, боху байтархьама. Уггар хала денош делахь а, йовха елахь а арахь, марханаш кхабалаш, кханалера догӀур долчу къематденна и малх герга а балийна, хьенаш кхехкош болуш болу де тӀехӀоьттинчу хен чохь, шайн дегнаш оцу хен чохь хьалха дахархьама, Делан дуьхьа сагӀина хӀума луш хилалаш а, оцу къематденахь хир йолуш йолчу халонах шаьш хьалха дахархьама. Цундела а вай бина болуш болу болх, вай бен болуш болу болх, ша берг вайна бу шуна иза. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ шен дуьхьа марханаш кхаьбначарах, шен дуьхьа Ӏибадат динчарах, ша реза винчарах дойла вай. ХӀокху беттан чуьра арадолучу хенахь дерриге къинойх цӀандина а долуш, баккъал кхидӀа долуш долу дахар дойзар долчарах долуш, АллахӀ шена дезанчарах долуш чекхдовлар лойла вайна. АллахӀ реза войла вайна массарна а. Ӏумар бин Хаттаба аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, цуьнан цхьа хаза дешнаш хилла, уьш хӀара мархий бутт тӀебогӀучу хен чохь. Цо хӀун аьлла: «مرحبا بمطهرنا من الذنوب». Марша богӀийла, хӀай мархий бутт, тхан дерриге къинойх тхо цӀанден долуш болу бутт, олуш хилла цо, и тӀебогӀучу хенахь. Цара еш йолу Ӏамал. Ӏамал вайн йойзина ма ю, цара йина йолуш йолу Ӏамал царна кхачам ца хуьлуш, шаьш ден долуш хилла бутт чекхбалар кхоьруш, я тӀебеанчу хенахь дукха хазахеташ цара йина йолуш йолу Ӏамал йойзина ма ю иза. Вайн йийцина ма ю иза. Амма вай аьннарг хӀун ду тахана? Вай цу доӀина тӀе тойжур ду вай, Дала мукъалахь, Ӏумар бин Хаттаба дина долуш долу и мархий бутт хьабогӀучу хен чохь. Цуьнан юкъенгахь, чаккхенгахь. Амма и чекхбаларца вай аьннарг хӀун ду? «ونحن نقول مع ذلك مع السلامة بمغفرتنا من العيوب والذنوب». Хьо марша войла, хӀай мархий бутт, ахь тхуна гечдарца, тхо цӀандарца, тхан къинойх, тхан ледарлонаш тхуна гечдарца марша войла хьо, мархий бутт, аьлла. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ иштта маьрша дӀабаханчарах бойла и мархий бутт вайн тӀера. АллахӀ баккъалла а вовшех дезар, дашар шен дуьхьа дойла вай массарна. وأقول قولي هذا.